Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wa kafa. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina Muhammadin al-Mustafa wa ala alihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi wa ahli baitihi min ahli sidqi wal wafa. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma fasalli wa sallim wa barik wa tarahham wa tahannan ala abdika wa rasulika sayyidina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Hadaratil afadil, sadatanal ulama wa masyayikhanal a'izza, yang dewek tiang pelungguh sami hormati dan muliakan, al-mukarramun, para alim ulama kita, tuan guru, kiai, para asatiz, seluruh jamaah majelis pengajian Maulidun Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam yang insya Allah mudah-mudahan napi saq karye jelo niki nggih, adeq saq tican barokah oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, tican rahmat dan maghfirah oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dait lemaq dan berharap tican syafaat Baginda Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Yauma la yanfa'u malun wala banun. Jelo saq ndeq naraq malik manpaat ruen harte bende saq araq. Jelo saq ndeq naraq malik ruen manpaat anak jari saq mut banggean. Illa man atallaha biqalbin salim. Kecuali sai-sai saq parek tipaq side Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan hati yang tenang. Hati yang tenang niki adalah hati yang bahagia. Ate saq penoq isiq iman, ate saq penoq isiq segale macem ruen sipat-sipat saq solah. Nah, maraq sekali atur Tuan Guru Rafsanjani, saq tekene aran solah niki, solah eleq dengan saq solah maupun solah eleq dengan saq ndeq solah. Nah, ie baruq asli solah, asli watan solah. Lamun solah eleq dengan saq solah, jaq biase. Lalut betangku, lalut boyaq belangar kembe, jauq gule 5 kilo. Nah, lemaq tejoqan gule lime. Ini tiaq saling terimaq lamun niki. Laguq lamun ite bepentek 5 kilo, muq lemaq papat nempuh muq edaq jauq ente. Ndeq naraq jauq napi-napi. Hah? Ngerumun napi ndeq niki kire-kire? Nah, berarti ndeq teman masuk kategori dengan saq solah. Sengaq masih mengharap pamrih, masih mele tebales ruen kebaikan saq mut tengican atau saq mut tengebeng tipaq batur saq lain. Mangkin niki ate ngerayaqang Maulid Nabi. Adeq saq wikan mangkin, tiang pelungguh sami wikan bahwa Baginda Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam niki Sayyidul Alamin. Niki yang disampaikan di dalam kitab Barzanji saq tetep tebace niki, Pak. Bilang kelem Nabi niki, nah, kelem Jumat. Wa utiyat ummuhu fil manami faqila laha, "Innaki qad hamalti bi sayyidil alamina wa khairil bariyah, wa sammihi idza wada'tihi Muhammadan li'annahu satuhmadu uqba." Itu makna niki. Aran dia ngaji maulid, malu terbuka kitab maulid. Barzanji. Nah, ini. Jadi, eleq laeq. Sebagaimana disampaikan Al-Mukarram sebelumnya, bahwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sampun terciptaan dalam bentuk nur. Nikilah yang Allah titip kepada Nabi Allah Adam alaihissalam sampai kepada ibu dan bapak daripada Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Muye mana pada suatu malam dia terdatangi Siti Aminah sewaktu beliau mengandung Rasulullah. "Innaki qad hamalti bi sayyidil alamin." Saq araq eleq dalam kandungan tie Aminah adalah penghulu alam. Ndeq naraq dengan paling buruk di si Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa khairil bariyah, dan sebaik-baik penciptaan, sebaik-baik manusia, sebaik-baik makhluk. Lemaq lamun lahir saq araq eleq kandungan tie, wahai Aminah, ya. Wa sammihi idza wada'tihi, lamun lahir lemaq, beng aran Muhammad, li'annahu satuhmadu uqbah. Sehingga aran Muhammad niki terkenal bahkan sebelum beliau dilahirkan. Oleh agama-agama saq toaq laeq pun sampun tersebut pasengan saq aran Muhammad, cuma ye lain-lain penyebut. Dalam risalah agama Zoroaster, ini teparan, agama paling toaq di negeri Babilonia. Babilonia niki ye negeri Nabi Allah Ibrahim alaihis salam. Berubah aran jadi Persia. Eleq Persia berubah malik aran mangkin jadi negeri Iran, Irak. Agama paling toaq laeq aran agama Zoroaster. Nabin aran Zarathustra. Ajarannya tersebut Zardus. Muq due sembah neneq. Araq neneq saq terang, nisbatnya kepada matahari, tersebut Tuhan Ahriman. Araq neneq saq peteng, tenisbatan eleq rembulan, disebut sebagai Tuhan Ahura Mazda. Ini teparan. Lamun sampai terjadi gerhana matahari total, masyarakat atau umat Zoroaster niki puasa selama 3 tahun. Lamun terjadi gerhana bulan, orang-orang Zoroaster puasa 40 hari sampai dengan 3 bulan puasa. Nah, di dalam kitab-kitab mereka, araq pendeta saq paling terkenal, bajang, pinter laeq. Ie aran Pendeta Kaspa. Nikilah yang selalu kemudian bertulis surat dengan Ilyas aran di wilayah Mekah, orang Nasrani. Sampai kepada dia menemukan risalah baru tentang kelahiran Rasulullah niki Mekah. Sampun tersebut aran di dalam kitab-kitab Kuntab Suk, pun teparan di kitab orang-orang Zoroaster niki disebut sebagai Astefat Ereta. Nah, ye Sukahara. Astefat Ereta. Sai niki adalah orang yang akan membawa manusia, sopoq manusia, yaq nyugul manusia saq lain, eleq ruen kegelapan ate manusia menuju hidayah yang terang dari Tuhan. Nah, ye uni. Aran Astefat Ereta. Napi kenen Astefat Ereta? Orang yang terpuji. Di dalam agama Hindu pun pade. Mun sebut di dalam kitab-kitab tua mereka, dinamakan sebagai Himada. Himada unin sebut lamun eleq Hindu. Sedangkan di Buddha disebut sebagai Maitreya. Ada seseorang yang akan membawa manusia sampai di gerbang pintu nirwana, unin batur Buddha. Sampai di julun gerbang nirwana, nirwana niki surga bagi kalangan masyarakat Buddha. Maka akan ada manusia yang membawa manusia lain sebagai pemimpin yang akan melahirkan, yang akan membawa manusia yang lain sampai di gerbang nirwana. Siapa? Maitreya, orang yang terpuji. Dari Astefat Ereta, orang yang terpuji. Himada, orang yang terpuji. Maitreya, orang yang terpuji. Saq paling rapet dari aran Sayyidina Muhammad adalah bahasa Suryani, disebut sebagai Munahammad. Isa paling rapet aran niki. Selapuq niki ye sopoq kena. Sai? Cahaya saq laeq tetitip oleh Nabi Allah Adam alaihissalam. Kemudian turun-temurun ke nabi-nabi berikutnya, keturunan sampai kepada ayah dan ibunda Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Hafizal ilahu karamatan li Muhammadin aba'ahul amjada saunan lismihi tarakus shifa'a falam yusibhum aruhu min Adamin wa ila abihi wa ummihi. Nah, ye tante titip niki cahaya niki, ye makna. Sehingga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sudah ada sebelum diciptakan apapun mun tetitip cahaya niki. Ye kempe ngajun tetitip, ye saq tejaga. Hafizal ilahu karamatan li Muhammadin. Allah menjaga ruan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam cahayanya. Min Adamin, leq Nabi Adam. Nabi saq tetitip cahaya saratun, sara nurun nubuwah. Nur nubuwah niki yang dititip dari Adam, Idris, Nuh, Hud, Saleh, terus sampai kepada ila abihi wa ummihi, sampai kepada kedua orang tuanya, yakni Sayyidina Abdullah dengan Sayyidatina Aminah. Wa badara badruhu fi jabini jaddihi. Yo len pedas ruan cahaya nur kenabian niki saq tetitip oneq eleq napi aran, eleq wajah kakeknya. Nggih, eleq peragayan niniq saq aran Abdul Muttalib, kemudian turun kepada anaknya, wabnihi Abdillah. Tun cahaya saq yo pedas ruan cahaya nur nubuah niki eleq napi aran, eleq wajah kakeknya Abdul Muttalib, tepetun tipaq bijen saq aran Sayyidina Abdullah, bejangkep kance Sayyidatina Aminah, cahaya niki tun tipaq rahim Sayyidatina Aminah, tepat 12 Rabiul Awal. Cahaya niki, ye saq sugul, dialah baginda Nabi besar kita, Sayyidina wa Maulana Muhammadin sallallahu. Nah, niki run perjalanan. Mu syukur alhamdulillah bahwa ternyata agama dan risalah yang beliau bawa niki ndeq napi untuk orang jahiliyah semata, ndeq napi untuk kalangan bangsa Arab doang. Ternyata sampai tipaq tiang pelungguh sami di masa terakhir laeq tepi Islam niki. Wilayah Indonesia niki lain sebutan laeq. Sangkur Indonesia uiq teparan aran Indonesia tahun 1920 niki pun ndeq napi dengan Indonesia maraq batur Jerman aran Ernest Bastian, ye ngebeng aran Indonesia. Sebelumnya namanya Hindia Belanda, sebelumnya namanya Nuswantoro disebut atau Nusantara. Niki ratu atau seorang raja perempuan yang ngican aran, aran Ratu Sima. Sebelum aran Jawa Dwipa. Nah, kawasan Jawa Dwipa bahkan oleh Ibnu Battuta disebut sebagai Jabadiu. Wilayah Jabadiu niki atau Jawa Dwipa, ndeq napi wilayah saq mangkin doang, Sabang sampai Merauke, ndeq. Semenanjung Malaka, mangkin Malaysia, Singapura isi. Terus sampai Kambodia, Kerajaan Champa, Kerajaan Ngam Thailand, sampai Vietnam, bahkan sampai Semenanjung Queensland, Australia. Ye wilayah laeq zaman Majapahit, zaman Singosari. Ye tersebut sebagai wilayah Jabadiu. Berembe ampun tame Islam? Oh, sebab araq lantaran. Laguq ndeq lantaran pedagang, maraq cerite leq buku niki ndeq iye. Sengaq saq kene pedagang niki teorinya Gujarat, nggih. Ye kene pedagang jauq Islam sampai dateng Indonesia, ndeq iye. Sebab saq aran pedagang niki laeq dalam agama Hindu, ndeq kanggo raos agama, kelas saq aran pedagang niki kelas sudra unin teparan. Paling tinggan aran Brahmana. Niki ndeq kanggo raos dunie, khusus raos berembe kance niaq berait kance Tuhan. Menulis kitab-kitab, niki tugas Brahmana. Bawaqan Brahmana aran kesatria, raje doang isi. Bawaqan kesatria aran Waisya, pegawe, PNS lamun mangkin. Pegawe. Bawaqan Waisya baru sudra, petani, nelayan, pedagang, buruh, ye isi niki. Bawaqan sudra aran paria, kelas tukang pengemis, ye aran paria niki. Bawaqan paria aran kuca. Kucaq niki kelas copek. Nah, bawaqn kucaq aran meleka, unin teparan. Meleka niki kelas maling, lamun tedait pelai. Bawaqn meleka aran kelas canjala, kelas rampok begal, lamun bedait ndeqn pelai ngelawan. Nah, niki adalah strata masyarakat Hindu, ya tingkatan masyarakat Hindu. Sehingga ndeqn mungkin pedagang yaq raos agama, sebab ndeqn kanggo. Saq raos agama adalah orang-orang Brahmana. Mumpe jalan tipaq hidayah, tiang pelungguh sami saq leq niki. Napi aran? Tempas kenal Rasulullah 1443 tahun. Jarak waktu, jarak tempat sekian jam perjalanan. Kadu pesawat. Oleh tao yaq ziarah makam Rasulullah, butuh modal 40 juta, ngantri 30 tahun, ye leq bau antrian haji, ampun bau ziarah makam Rasulullah. Muperembe tadah sampai niki risalah Islam. Niki perjalanan panjang. Sehingga zaman Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sampai para sahabat, Islam baru sampai dateng Mekah doang. Demen sugul leq Mekah. Sugul malik keturunannya zaman Sayyidina Ali karamallahu wajhah, ye ampun tulak tipaq Persia saq oleq niki. Ye ampun tulak tipaq Persia, akhir untuk meningkatkan hubungan Islam, tenikahan putra beliau Sayyidina Hasan dengan putri Raja Rustum penguasa Persia. Ye ampun bedoe bije aran Sayyid Zainal Abidin. Menetap sugul wah leq Arab, Persia lain. Syekh Sayyid Ali Zainal Abidin bedoen bije aran Syekh Sayyid Ali Ridha. Syekh Sayyid Ali Ridha bedoen malik bije aran Syekh Ali Al Muhajir. Sampai Syekh Ali Al Muhajir bedoen bije aran Syekh Ja'far Shadiq sugul malik. Dari Syekh Ja'far Shadiq punya putra atau bedoen bije aran Syekh Sayyid Ahmad Sahib Mirbat, pindah jok Yaman. Syekh Ahmad Sahib Mirbat bedoen bije aran Syekh Alawi Amil Faqih. Syekh Sayyid Alawi Amil Faqih bedoen bije aran Syekh Muhammad Al-Baqir. Syekh Muhammad Al-Baqir bedoen bije aran Syekh Sayyid Jamaluddin, ye saq pindah tipaq kerajaan Champa atau daerah Kamboja. Kembeq ye tesuruh damaian kerajaan Hindu yang sedang berperang antara kerajaan Champa kance Ngam. Beliau menjadi juru damai karena berhasil mendamaikan tican wilayah kance tebeng nyebaran agama Islam. Dari Syekh Ahmad Jalaluddin nikilah lahir putra aran Syekh Sayyid Jamaluddin Al-Husaini Al-Kabir. Ye saq pedatengin Islam sampai ke negeri Jawa. Syekh Sayyid Jamaluddin Al-Husaini Al-Kabir, ndeqn tao tesebut aran leq Jawa laeq. Pelungguh sami wikan, coba sebut. Syekh Sayyid Jamaluddin Al-Husaini Al-Kabir. Ah, pade masih. Sampai niki ternyata, ye ampun teparan Syekh Jumadil Kubra. Makam daerah Tidar Merapi, daerah Magelang, Jogja. Nah, niki. Ye ampun menyebar Islam niki, punya putra malik. Aran Syekh Ibrahim Asmoroqondi, terkenal aran Syekh Ibrahim Samarkand. Bedoen putra malik aran Maulana Malik Ibrahim. Maulana Malik Ibrahim bedoe bije aran Raden Rahmat, ye saq bergelar Sunan Ampel. Bedoen putra bije aran Sayyid Ibrahim, Makdum Ibrahim, bergelar Sunan Bonang. Bedoen murid aran Raden Syahid, anak isiq Adipati Tuban, bergelar aran Sunan Kalijaga. Ye saq mulai tradisi Wali Songo, ye saq nyebar Islam terus. Terus sampai ke bawah niki bedoen murid aran, napi aran, Raden Cokrowijoyo aran, terus sampai ke bawah niki, nggih. Lamun detail sekediq lalu waktu niki. Palang-palang wis sekediq, nggih. Insyaallah lain kali sambung. Nah, niki ye pertama kali jauq aran Islam sampai dateng niki. Saq kedua, generasi kedua dari Syekh Sayyid Samsuddin Al-Baqir Al-Farsi. Niki dengan Persia. Syekh Sayyid Samsuddin Al-Baqir Al-Farsi, orang Persia yang diminta datang pada zaman dinasti Utsmaniyah, Sultan Muhammad Al-Fatih, ye jari basmi ruen segale jin siluman saq araq leq gumi Jawa laeq. Sampai niki terkenal aran Syekh Subakir. Bedoen putra aran Raden Ishak. Raden Ishak niki iye saq bejangkep kance napi aran Putri Dewi Sekardadu aran, eleq Banyuwangi. Iye aran raje naeq adalah Prabu Menak Sembuyu. Nah, iye kance niki punya putra Raden Ainul Yakin, iye saq bergelar Sunan Giri. Sunan Giri niki bedoen putra aran Sunan Prapen, iye saq jauq Islam sampai di tanah Lombok. Iye jadi jauq, paling terakhir te Islam. Tiang pelungguh niki paling sulit terakhir te Islam, mu paling sulit nene te Islam. Kembe? Sengaq yang becerite maraq tan dakwah leq Arab, leq Indonesia, ndeqn tao, ndeqn mungkin. Kenapa? Ye lain kondisi. Yang becerite nane, lamun laeq keruan Muhammad, lamun kiaq turut nane ape yaq mauq unin Quraisy. Oh, yang mauq pahale. Jari ape pahale? Tiket tetamu surge. Ape aran surge? Jannatun tajri min tahtihal anhar. Saq aran surge yang mengalir di bawahnya sungai-sungai. Ndeq mungkin naq iye materi dakwah ulama-ulama kita di Indonesia. Terutama tiang pelungguh sami niki, lamun kiaq turut Tuan Guru nunasan, Kanjeng Sunan nunasan, napi yaq mauq? Oh, yang polih pahale. Jari ape? Jari tiket tame surge. Napi surge? Jannatun tajri min tahtihal anhar, yang mengalir di bawahnya sungai-sungai. Ah, jari ape kau niki? Ndeq kiaq sampai dateng surge, lamun kiaq boyaq kokoq. Laguq lamun dengan Arab tecerite, jannatun tajri min tahtihal anhar, yang mengalir di bawahnya sungai-sungai, ma ainun ra'at wala uzunun sami'at. Saq ndeqn wah bayangan rue, saq ndeqn wah dengah cerite, berembe tan yaq ngalir sungai leq tengah padang pasir. Sehingga ie melek. Araq motivasi tame Islam. Laguq lamun naq ie metode dakwah tiang pelungguh sami, tuan guru-tuan guru kita di sini, ndeqn yaq laku Islam. Sengaq, jari ape kiaq sampai dateng surge lamun kiaq boyaq kokoq. Niki kokoq melem sampai banjir lamun nah musim ujan. Tetapi nahruhu min asali dibase. Oh, laguq kokoq neleq madu. Ha, madu napi yang boyaq niki? Madu saq putih araq, saq beaq araq, saq bereng araq, ini saq manis araq, saq pedis araq, saq pait araq, madu mbe mele. Sampai madu saq jauq batik masih araq. Ye lengkap niki. Nahruhu min khamrin. Oh, laguq kokoq eleq khamr. Ah, mu jenis tuak napi yaq boyaq niki? Nahruhu min khamrin. Eleq tuak manis sampai tuak bowos. Ye penoq niki. Sehingga ndeq mungkin yaq becerite tentang surge nerake. Mun napi siq tepi Islam batur. Ai sing berajah niki. Oh, para wali itu memasukkan Islam. Malik membuka Al-Quran, Masya Allah. Masaluhum fit Taurat wa masaluhum fil Injil. Ie berajah berembe care naik umat-umat terdahulu, tetaletan aran agame yang terdahulu, kemudian di berembe care tetalet kitab suci, kitab suci mereka, Taurat dan Injil. Kazar'in akhraja syat'ahu fa'azarahu fastaglaza wastawa 'ala suqi yu'jibuz zurra'a liyaghiza bihimul kuffar. Berembe care tetalet? Tetalet maraq kayen taletan. Taletan saq akhraja syat'ahu fa'azarahu, saq lemaq yen sugulan ruen tunas nato anakan, anak-anak niki. Mu waktun bebuaq, yen bareng bebuaq, inen kance anak. Mu taletan napi niki teteliti, taletan napi niki. Oh, ternyate napi kebiasaan betaletan batur Indonesia lain, batur Jawa adalah nalet pare. Mu iye kene. Pare niki lamun belowong, araq due telu wat, nggih. Laguq lemaq mun nganak, kan? Nganak tuh jari, mu ternyate menon wayen bebuaq, pade wayen bebuaq, inen saq tetanjek laeq kance anak saq sugul. Berembe care lamun tiaq nalet adin saq solah pare niki, tetalet langan dalem tanah. Lamun naq tetalet leq atas tanah, yaq ngampar jamaq, pasti niaq tetotoq isiq manuk, tetotoq isiq kedit, isiq kerit, ndeqman tikus malik. Nah. Padahal berembe dari dalam. Napi makne? Oh, lamun tiaq talet Islam, ndeq maq coba-coba langsung dakwah. Inilah tauhid, inilah Allah, la ilaha illallah. Sengaq masih berkuase Majapahit Singosari. Dendeq-dendeq langsaq tetotoq isiq Singosari, isiq Majapahit. Sehingga dimasukkan lewat dalam. Napi kenen? Bahase doang terubah, tetapi inti nilai ibadahnya pade. Akhirne leq Arab jauq solat. Ape kenan solat tu ni dengan ti? Solat itu adalah cara berkomunikasi antara panjak kance Neneq. Oh, wah araq care kite ti. Sengaq wah araq Tuhan saq sembah aran Sang Hyang Agung, Sang Hyang Wenang, care tesembah aran sembahyang. Anin ndeqn kembe solat kemudian basen dateng niki jari sembahyang. Laguq ndeq naraq batur napi aran tampes yaq kene sembahyang terus nyaq tame pure. Sembahyang unin tetep tame masjid. Artin tidak masalah menggunakan kata sembahyang, laguq isinya adalah solat. Saum unin malik ape kenen saum unin? Oh, saum ndeqn kanggo mangan, ndeqn kanggo nginem, ndeqn kanggo bedait senine semame. Oh, wah araq tradisi kite laeq. Aran tradisi kabumian Upanisad, Upanisad Upawasa. Saq tekene upawasa niki adalah ndeqn kanggo mangan, ndeqn kanggo nginem, ndeqn kanggo bedait kance senine semame. Lamun orang Brahmana akan mencapai titik moksa. Ie aran upawasa, oh, pade praktiken saum, ternyate pade tetep ndeq mangan, ndeq nginem, sampe niki teparan aran puase. Bahkan Allah yang datang dari Arab sampe niki ndeq langsung tesebut Allah, macem unin tesebut. Araq saq nyebut Sang Hyang Widi Wasa, sebenarne Sang Hyang yang berkuasa kene. Sampe niki, bahkan batur Lombok nyebut Neneq Kaji. Jauq kan kite base, laguq tetep ndeq tuah araq saq lingsir-lingsir niki adait bedoe, "Ya Allah, ya Rabbana." Ndeq araq saq lain, tetep Neneq Kaji saq kuase. Araq nampuq sih. Neneq Kaji. Laguq ie care tetaren Islam sampe tiang pelungguh sami. Sehingga barokahnya, timaq saq 1400-an taun naik turun Islam, sampe niki barokah baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sehingga care ta mangkin yaq berembe care tiang meneladani, nah niki akan disampaikan oleh Al-Mukarramun saq lain. Nah, tiang berembe care Islam niki sampe dateng Lombok. Nah, niki lah sampun tesinggung oleh si Tengku Rafsanjani maupun Kiai Johari. Senine besemame unin. Nah, niki bagian saq lain silaq nggih. Nah, nganti sampe tekucian lawang. Mun tiang pelungguh sami barokah maulid mangkin. Dendeq sili lamun tulak solah-solah sambut isiq solawat. Lamun araq selakian telah tuleq dateng bale, sambut isiq solawat. Pangeran Ungaran kedateng, ngene sambut. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala. Nah, tame kamar, thala'al badru. Nah, segera tadi lile ulik malam. Sambut isiq solawat. Ketimbang tiang ngerumut. Padahal pahale, masya Allah, saran batur nine tipaq saq mame kan sederhana. Ane pokok pacu mau taat bakti sila. Pahalanya melebihi pahala ibadah yang lain. Besalam kance selakian, gugur ruen dose salaq. Eleq sangan selak-selakime niki. Gugur dose salaq. Assalamualaikum. Menjawab, "Waalaikumsalam," gugur dose. Laguq isin saq ie sulit niki. Yang pun lelah jari. Goyo tak kene waalaikumsalam, kadang-kadang nyebeng niki. Aneh. Dateng mah merun jawab ni, oleh kene. Subhanallah. Iya, unin punis mah berembe tak tidak mau pahale, barokah. Padahal yang mau pahale sangat mulah jawab salam. Apalagi cium. Mung si, nape mung si gading selakian ni sama pahalanya dengan mencium batu Hajar Aswad. Timaq saq ndeq uwah taek haji. Apalagi semame jeneng bereng-berengan. Iya, Hajar Aswad saq pacu. Kan? Iya, Hajar Aswad saq makin toleq tulang boyaq. Beda Hajar Aswad, bahasa nggih. Nah, pade pahale mencium tangan laki-laki sama dengan mencium Hajar Aswad, masya Allah. Musi kelelah keletih niki. Niki dengan ini ampun. Sengaq ie lainan kodrat yang diturunkan Allah tipaq tiang pelungguh sami saq bini. Ie lain bagian. Sehingga pahale masih lainan. Beleqan rekengan. Sengaq ie paling lelah dalam kehidupan. Paling lelah. Ndeq neman betian malik. Niki gara-gara mame doang. Masya Allah, bayangkan coba. Betian berat luar biasa. Timaq mula saq, ampun, saq tame araq 4 gram. Sobel araq 4 kilo. Coba bayangkan, berembe kembali. Araq 4 gram, tame sugul 4 kilo. Berembe kesusah, kenyakit saran batur. Laguq pahala dari mengandung, Masya Allah, lamun kejelo, hitung sebagai orang yang berpuasa, timaq ndeq puase. Kemalem, timaq saq tindoq tedem, seken-seken sarat bale siq kongo, niki tetep terhitung qiyamul lail. Bahkan saat melahirkan, terhitung jihad fisabilillah. Ane iye rue, saya masih berat baru niki. Nggih, dan belum sama mendengar, nitip doang. Ane, Masya Allah, musa lelah selanjut. Subhanallah. Sampai pahala menyusui, likulli massatin mi'atu hasanatin. Sekeq titisan atau sekeq sedotan kanak saq nyusu leq inaq, niki berpahala diganjar 100 kebaikan. Niki lamun napi aran inaq tesusu isiq, araq kenamaq uni. Anak. Ye saq likulli massatin mi'atu hasanatin. Niki lamun anak. Wah, ndeq uni saq mame. Padu kias uni. Kias aulawi ara. Nah, lamun anak doang 100, apalagi amaq nah. Ndeq berlaku niki, Bapak. Nggih, anak doang. Ah, ndeq berlaku. Pahala saq lain pulih. Nah, niki ruan pahala kebaikan, barokah. Sehingga setiap kali napi pun yang tiang pelungguh sami lakukan, dinilai sebagai ibadah di sisi Allah. Ya barokah saq beriman kepada Allah, beriman kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'du. Nah, nyanda. Liwat ini waktu. Amma ba'du itu teman ngaji niki. Masih bercerita kesan di teman saq ngaji dulu. Lalu amma ba'du nanti disampaikan oleh Mukarramun, para tuan guru saq lain, nggih? Insyaallah. Wah. Nggih, wantah sampun niki matur agung sinampura yen araq sisip siwah, long lempir atur piatur, nggih. Insyaallah tiang asli Batutulis nggih, napi Mataram. Batutulis asli niki. Nggih. Nah, mudah-mudahan araq barokah manfaat dari pertemuan ini. Mudah-mudahan saya ini bedait di lain waktu ini, ya, sambung materi dan ini. Nggih. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.